Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 15 регионти 50 ытла предприяти, организаци Ҫӗрпӳри лапама пухӑнчӗҫ. Паян уй-хир кунӗ ял хуҫалӑх куравӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑрать, шыв-шур симӗсленет. Шыва кӗме те, пулӑ тытма та май ҫук. Хут, хӑма тата линолеум. Шупашкарти хальхи ӳнерсен центрӗнче ҫак хатӗрсенчен тӗлӗнмелле эрешсем, ӳкерчӗксем хатӗрлеҫҫӗ. Нурӑс, Патӑрьел, Елчӗк, Аслӑ Чемен, Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево. Ҫак ҫул 140 пин те 843 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Ҫӗрӗн пысӑк пайӗ республика пурлӑхӗ шутланать. Пин те 108 тӑваткал метрӗ вара уйрӑм ҫынсен пай ҫӗрӗсем. Вӗсене патшалӑха кирлипе республика пурлӑхне куҫармалла пулать. Ҫакӑн пирки йышӑнӑвӑн проектне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухса ырларӗҫ. Кунсӑр пуҫне пухӑннисем тата 25 ыйту тишкерчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус республикӑра алхасма пуҫлани кӗске вӑхӑтрах сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне улӑштарма хистерӗ. Чӑваш Енре 8000 ытла шур халатлӑ ӗҫчен ҫак мурпа кӗрешме пуҫларӗ. Патшалӑх санитари автотранспорчӗ хатӗрлерӗҫ. Ковид-19 диагноз лартнисене йышӑнма вырӑнсем йӗркелерӗҫ. Ҫак тата ытти ӗҫе пурнӑҫлама пӗлтӗр ҫеҫ 7 миллиард тенкӗ кайнӑ. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисемпе ӗҫлекенсене хавхалантарма 2 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Республика хыснинчи 230 миллион тенке чирлекенсене тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерме янӑ. Усал мурпа кӗрешнӗ вӑхӑтрах пурлӑх никӗсне пуянлатма та манман республикӑра. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫӗнӗ тӑхӑр фельдшерпа акушер пунктне хута янӑ. Поликлиникӑсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ ҫӗнӗлле ӗҫлет. Вӑхӑта перекетлесси. Ҫакна мала кӑлараҫҫӗ унта. Санитари авиацин службине йӗркелени ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма май парать. Иртнӗ ҫул ҫеҫ вертолетпа 90 ытла пациента кирлӗ вырӑна илсе ҫитернӗ. Вӗҫекен транспорт валли республикӑра икӗ ҫӗрте анса лармалли лапам хатӗрленӗ. Ӗҫсем кӑҫал та малалла тӑсӑлаҫҫӗ. Муркаш тата Канаш районӗсенче икӗ пысӑк поликлиника ҫӗклемелле. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре кӗҫех 1300 вырӑнлӑ нумай профильлӗ клиника сыватмӑшне тума пуҫласшӑн. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту ӑшӑпа тивӗҫтерекен предприятисемпе ҫыхӑннӑ. Шел пулин те, нумайӑшӗн паян парӑм пысӑк. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӑл 611 миллион тенкӗпе танлашать. Газпа тата электроэнергипе тивӗҫтернӗшӗн парӑма алла та ан ӳстӗр тесе унӑн пӗр пайне республика хыснинчен саплаштарӗҫ. Ун валли 112 миллион тенкӗ ытла пӑхса хурӗҫ. Ҫак пулӑшупа Шупашкарти, Улатӑрти, Етӗрнери, Ҫӗмӗрлери, Красноармейскинчи ултӑ организаци усӑ кураять. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗрев укҫи уйӑрни лӑпланса лармаллине пӗлтерменнине каларӗ. Темле пулсан та ӑшӑ сечӗсене ҫӗнетмеллине, парӑма алла ан пухӑнтӑр тесе ҫине тӑмаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ҫӗрпӳ районӗнче паян уй-хир кунӗ ял хуҫалӑх куравӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна ҫулсеренех ял хуҫалӑхӑн наукӑпа тӗпчев институчӗн ҫӗрӗсем ҫинче йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан лапам ку. Унта 15 регионтан 50 ытла предприяти, организаци хутшӑнчӗ. Уй-хир уявӗ аталанмалли ҫул-йӗре палӑртать. Малашлӑха палӑртмасан пысӑк тупӑш илеймӗн. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул мӗн акса хӑварассине халех палӑртмалла. Шӑпах кунта вӑрлӑх, тыр-пул ҫитӗнтерекенсем те, тӗрлӗ культурӑпа тимлекенсем, чир-чӗртен хӳтӗлемелли хатӗрсемпе минерал удобренисем кӑларакансем те хӑйсен продукцийӗпе паллаштарма пултарчӗҫ. Хуҫалӑх ертӳҫисем май килнӗ таран техникӑна ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫимӗҫ тухӑҫне пысӑклатас тесен вӑрлӑх пахалӑхӗ ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ӑна пуҫтарса тирпейлеме паха йышши техника кирлӗ. Ҫӗре кӑпкалатакан, тыр-пул акакан, пахча ҫимӗҫе пуҫтарса илекен техника хатӗрӗсем паян пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Кашниех вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарчӗ. 100 ытла трактор-машина пулчӗ куравра. Кунта килсе ҫитнӗ паян 20, 15 регионтан ҫак техникӑсене илсе килнӗ. Унсӑр пуҫне пурӗ пӗрле ҫак выставкӑна хутшӑнакансене шута илсен 20 ытла регионтан килсе ҫитнӗ тӗрлӗ хӑнасем. И унсӑр пуҫне те паян ҫак уй-хир кунӗнче соглашенисем ал пусрӑмӑр. ОЗК те пирӗн те Объединенный зерновой компанипе пирӗн тырӑ туса илнипе кӑна мар, ӑна хаклӑрах сутма вӗренмелле. Пирӗн патшалӑх предприяти пур ҫак ОЗК ятли, вӗсем пире тӗрӗс сутма, хаклӑрах хакпа сутма пирӗн предприятисене пулӑшӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Пултаруллӑ та хастар, тӑрӑшуллӑ та ӑста пуҫлӑхсене палӑртма регионта ертӳҫӗсен ушкӑнӗ конкурс йӗркеленӗ. Патшалӑх ертӳлӗхӗн социаллӑ пурнӑҫпа экономика, общество, политика тытӑмне ҫӗнӗлле ӗҫлекенсене явӑҫтарас тесе пуҫарса янӑ ӑна. Конкурс вӗҫленмен-ха, ӑна малалла тӑснӑ. Кӑмӑл тӑвакансенчен утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗччен кирлӗ хутсем йышӑнаҫҫӗ. Унта аслӑ пӗлӳллӗ, ертӳҫӗре сахалтан та 3 ҫул ӗҫлекен, 55 ҫула тултарман, судпа айӑпланман пур Раҫҫей гражданинӗ те хутшӑнма пултарать. Заявкӑсене «Лидер пӑнчӑ кап пӑнчӑ ру» сайтӗнче ҫырса хӑварма май пур. Юлашки вӑхӑтра чӗре чирӗпе аптракансен йышӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакӑ специалистсене ҫӗнӗ сиплев мелӗсене алла илме хистет. Вӗсемпе республикӑри больницӑсенче те усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти кардиологи центрӗнче халиччен туман операцире пулчӗ. Операци сӗтелӗ ҫинче 8 теҫетке урлӑ каҫнӑ арҫын. Вӑл чӗре чирӗпе асапланать. Аортӑпа ҫыхӑннӑ операци тумасан чи нумаййи те 2-3 ҫул пурӑнассине пӗлтернӗ ӑна тухтӑрсем. Ку таранччен пирӗн республикӑра механика протезӗпе усӑ курнӑ. Хальхинче вара шур халатлӑ асамҫӑсем ӳте касмасӑр аорта клапанне улӑштарчӗҫ. Пациента биологи протезне лартрӗҫ. Ҫак ӑсталӑхпа паллаштарма Питӗрти иккӗмӗш сыватмӑшри рентгенохирурги меслечӗпе диагностика тата сиплев ирттерекен пай пуҫлӑхӗ Евгений Шлойда Шупашкара ҫитнӗ. Паян пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут транскатетернӑй имплантаци аорта клапанне турӗҫ. Пациентсене тепӗр кунах реанимацинчен палатӑна куҫараҫҫӗ, 3-5 кунтан киле кӑлараҫҫӗ. Ҫакӑн пек меслет пациентсем валли питӗ кӑмӑллӑ. Республикӑри кардиологи диспансерӗнче тӑрӑшакансем яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлаҫҫӗ. Ытти хулана ҫитсе те хӑйсен пӗлӗвне аталантараҫҫӗ. Унта мӗн пӗлнине вара хамӑр тӑрӑхра ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Хальхинче ҫӗнӗ йышши операцие ангиографи рентген пулӑшӑвӗпе ирттерчӗҫ тухтӑрсем. Вӑл пациентӑн чӗрине шалтан курма, биопротез вырнаҫтарма май парать. Малашне вара ҫакнашкал операцисене тӑтӑшах йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ку тӗллевпе кардиологи диспансерӗнче ҫитес вӑхӑтра Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ пулӑшнипе тепӗр ангиограф туянма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Инесса Потапова, Бахтияр Велиев. Хӑтлӑ та илемлӗ шкулсенче пӗлӳ пухма, аталанма, спортпа туслашма та меллӗ. Чӑваш Енре вӗрентӳ ҫурчӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе тимлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ республикипе пӗтӗмӗшле 42 шкулта юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртаҫҫӗ. 28 ача-пӑча пахчи те хӑтлӑланӗ. Тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенчи ӗҫсен йӗркипе Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева тата финанс министрӗ Михаил Ноздряков паллашрӗҫ. Шупашкарти 27-мӗш шкул ҫуртне 62 ҫул каяллах хӑпартнӑ. Тулашӗ пӗр пӑхсан аванах пек курӑнать. Анчах та шалта тумалли ӗҫсем чылай. Ҫурт тӑрри, акт залӗ, чӳречесем те самай кивелнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн шӑпах та ҫурт тӑррине, вӗренмелли пӳлӗмсене, мачча, урай, чӳрече, алӑк таврашне улӑштармалла. Пӗр сӑмахпа каласан, шкул тултан та, шалтан та илемленӗ те хӑтлӑланӗ. Ӗҫсене вӗҫлесен апат ҫимелли пӳлӗмсем те тӗпрен ҫӗнелӗҫ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене пурнӑҫлама 78 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Анчах кунта кӗтмен кӑлтӑксем те пур. Проектпа смета документацийӗсене палӑртнӑ чухне мӗнпур ӗҫе шута илмен. Тӗрӗсрех каласан, хушма ӗҫсем кивӗ материалсене сӳтнӗ май палӑрнӑ. Тӗслӗхрен, путвалти урайне малтанхи строительсем ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса сарман. Ҫакна май кунта яланах нӳрӗ пулнӑ. Урайне ятарлӑ стяжкӑпа сарас тесен хушма укҫа-тенкӗ тата вӑхӑт та кирлӗ. Спорт залӗнчи чӳречесемпе те ҫитменлӗхсем пур. Вӗсене паян икӗ ретпе кирпӗчпе купаламалла. Ҫурт тӑрри те самай ҫӗрсе тухнӑ. Кунта хушма укҫа кирли пулассине палӑртать подрядчик. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Тӗп хуламӑрти 30-мӗш шкулта та юсав ӗҫӗсем кал-кал пыраҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн шыв тытӑмне, ӑшӑ пӑрӑхӗсене, электроэнерги пралукӗсене ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Шкул тулашӗ те ҫӗнелмелле. Вӗренмелли пӳлӗмсем хӑтлӑланӗҫ. Паянхи кун ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсен кунта вӗренме ҫеҫ мар, вӗрентекенсене те вӑй хума меллӗ пулӗ, палӑртрӗ вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме 73 миллион тенке яхӑн кирлӗ пулӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкулти тӗплӗ юсав ӗҫӗсем вара 2018-мӗш ҫултах пуҫланнӑ. Ӗҫсене ҫуллахи вӑхӑтсенче тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫланӑ. Кӑҫал вара ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗ тӗлне ӗҫсене вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ачасене ҫӗнелнӗ пӗлӳ ҫурчӗ кӗтсе илӗ. Тутарстанри тата Чӑваш Енри журналистсем малашне пӗр-пӗрин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашӗҫ. Ҫакӑн пирки паян Татмедиа пӗрлешӳпе Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗн министерстви калаҫса татӑлчӗҫ. Тутарстанри хаҫат-журналсем, телерадиокомпанисем, информаци агентствисем, издательство комплексӗсем ҫаксене пурне те Татмедиа пӗрлештерсе тӑрать. Кунта чӑвашла чӗлхепе тӑватӑ хаҫат пичетленет. Хыпарсене итлекен, вулакан патне ҫӑмӑл чӗлхепе ҫитермелле. Чӑвашла тӗрӗс ҫырмалла, ҫакна мала кӑлараҫҫӗ унта. Ҫавӑнпах чӗлхене якатмалла. Тутарстанри чӑвашла ҫыракансем ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкара килмелле. Республикӑри районсенче пурнӑҫлакан проектсем те хӑнасене килӗшрӗҫ. Ку тӗлпулу юлашки пулманнине каларӗҫ кӳршӗсем. Татмедиа пӗрлешӳпе Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗн министерстви килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн ҫыхӑнусем тата та ҫирӗпленмелле. Паллах, Чӑваш Енри калем ӑстисем те Хусана ҫитмелле. Кӳршӗсен тӗслӗхне тӗпе хурса республикӑра медиа-холдинг туса хума та палӑртаҫҫӗ. Атӑл ешерме пуҫланӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем юхан шыв хӑй тӗсне улӑштарнине, шывра та, ҫыран хӗрринче те шыв курӑкӗсем пуррине палӑртаҫҫӗ. Социаллӑ тетелсенче ҫакна ҫирӗплетекен сӑнӳкерчӗксем, видеосем вырнаҫтараҫҫӗ ҫынсем. Атӑл шывӗ симӗсленни хӑрушӑ-и? Унпа кӗрешме пулать-и? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Шӑрӑх ҫанталӑк хуҫаланнӑ вӑхӑтра шыв-шурсем симӗсленеҫҫӗ. Кунашкал лару-тӑру ҫулсеренех Атӑлта та тӗл пулать. Аякранах куҫа тӑрӑнакан симӗс тӗслӗ шыва юхан шывӑн сулахай енче те, сылтӑм енче те курма пулать. Шыва кӗме, пулӑ тытма май ҫук. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экологӗ, ҫут ҫанталӑк хӳтӗлевҫи Федор Карягин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ пӗтӗмпех цианобактерисем пӗр клеткӑллӑ организмсем ӗрчесе кайнипе ҫыхӑннӑ. Симӗс кӑвак курӑк тетпӗр. Ӗлӗкхи организм вӑл ӗмӗрех. Вӑл пуҫланса кайнӑ 2 миллиард ҫул каяллах. Вӗсем малашне те пулӗҫ. Хальлӗхе вӗсем хальхи вӑхӑтра питӗ пысӑк сиен кӳреҫҫӗ халӑх хуҫалӑхне, пирӗн сывлӑха. Юхан шывсем вӗсем чечеклен вӗсем ешернӗ чухне вӗсенче шыва кӗме те ҫук, ӗҫме тем более ҫук ҫав шыва ӗҫме. Мӗн чухлӗ тӑкак курать пуль, сӑмахран, шыв хатӗрлекен предприятисем тӑкак кураҫҫӗ. Мӗншӗн тесен хаклӑрах реактивсем кирлӗ тасатма, ытларах вӑхӑт кирлӗ, ытларах энерги кирлӗ вӑл предприятисене. Ну, мӗн тумалла? Килӗшсе тӑмалла мар, кӗрешмелле. Кӗрешме майсем пур. Кӗрешме пулать, анчах та хими препарачӗсемпе усӑ курни инкек патне ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа та Федор Карягин ҫыран хӗрринче выртакан курӑксене пӗр ҫӗре пухма сӗнет. Сивӗ ҫанталӑкра та вӗсем пӗр вырӑналла пуҫтарӑнаҫҫӗ-мӗн. Вӗсенче вара фосфорпа азот пулнӑран им-ҫам тума та юрӑхлӑ. Тен, фармацире те усӑ курма пулать, тет паллӑ эколог. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Павел Редков. Хут, хӑма тата линолеум. Ҫаксене мӗн ҫыхӑнтарма пултарать-ши? Вӗсем пурте гравюра никӗсӗ. Шупашкарти хальхи ӳнерсен центрӗнче касса эрешленӗ ӳкерчӗк тӑвассипе ӑсталӑх лаҫҫи йӗркелерӗҫ. Ҫак техникӑпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫывӑхрах паллашрӗ. Кӑмпа евӗр авӑрлӑш те хӗл, пусма никӗсӗллӗ кӑсӑк тата пусарчӑк. Ҫак хатӗрсем пулсан ним мар илемлӗх тӗнчине путма пулать. Ӑста алӑра ҫурт-йӗр тумалли хатӗр те асамлӑха ҫаврӑнма пултарать тейӗн. Шупашкарти хальхи ӳнерсен центрӗн ертӳҫи те Владимир Бабурин линолеум усӑ курса тӗлӗнмелле эрешсем, ӳкерчӗксем хатӗрлет. Урайне сармалли яка хатӗр ҫинче касса гравюра тума вӑл ыттисене те вӗрентет. Час-часах ӑсталӑх лаҫҫи ирттерет. Акӑ хальхинче те ертӳҫӗ аниме тата манга сӑнарӗсене пичетлеме хӑнӑхтарчӗ. В меру набрать эту краску. Ҫак техникӑна алла илме тӗрлӗ ӳсӗмри ҫын килчӗ. Ача-пӑча-и е аслӑ ӑрури пурне те кӑсӑклӑ пулчӗ. Ку мастер-класс пирки эп Инстаграм-аккаунтран ҫак музейрен пӗлтӗм. Линогравюра пирки питӗ интересленетӗп, ҫавӑнпа килсе курас терӗм. Вот паян питӗ интересный мастер-класс вара кӑтартрӗҫ пире аниме персонажсемпе. Халь вӗсем питӗ популярнӑ. Ку мастер-класс мана питӗ килӗшрӗ. Эпӗ хам валли ҫӗнӗ япаласем пӗлтӗм, мӗнле краскӑсем, мӗнле ҫак линогравюрӑна тунине. Ҫакӑн евӗр мастер-класа ҫӑмӑллӑнах ҫырӑнма май пур. Сӑрӑ, линолеум тата ытти кирлӗ материалпа центр тивӗҫтерет. Линогравюра мелӗ чуна кӗрсе вырнаҫсассӑн вара тӑтӑшах кружока ҫӳресе ӑсталӑха тата та ҫивӗчлетме май пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Юрий Марков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Тӗплӗнрех пирӗн эфирти хыпарсемпе эсир Чӑваш Ен наци телевидени сайтӗнче паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.